fferm weithredol sy'n gwneud caws, ond mae'n drysau bob amser yn agored i unrhyw un sydd â diddordeb mewn cael gwybod o ble daw i bwyd. Pa fyddwch chi'n ymweld â ni yn Caws Cenarth, gewch chi ddod lan i'r oriel wylio a gweld y broses o'r dechrau i'r diwedd. Mwy na thebyg ar rhan orau o'r ymweliad yw'r cyfle i ddod mewn i'n siop ar y safle i ewch i flasu ein hoff gawsiau. Ar hyn o bryd, ni'n gwneud 13 o gawsiau gwahanol, a mae yna gyflenwad helaeth o gawsiau i chi profi bob amser. Felly, os ydych chi'n dwlu ar gaws ac eisiau gael gwybod mwy am sut mae'n cael ei wneud, dewch i'r fferm yn gweld ni wrth yn gwaith. Gobeithio wnewn i'ch gweld chi cyn bo hir.